Maite yeun debe pejengue, tupano basa toinen dive. Ñoño que tango ya yubo ko ñende yara kwati añe NG. Allá topaningo añete jape oguereko koñende yara ñe potei pa potei hai pureningo oguereko. Haoiningo ambue abei heiva hai habei ñende yara ñe hauereko heta beba. Kokwati ñe ñende ñamoñe vaya yubo ningo hei ñende peisha upe bae upe bareje hei umi kwati ñe moñakoime oñehenoiva guagua daha eiva ñe kwa syry tupãgui ouva upéva rupi noñemoĩri mbojojara upe tupã ñe'ẽicha hei ñandéve. Ndaikatúi jaipuru mbojojara ndaha'éigui añetehápe tupãgui ouva hei ñandéve. Lucas capítulo 24 versículo 27 ningo hei ñandéve. Ha upéi oñepyrũ omyesaka porã hag̃ua ichupekuéra Moisés guive opaite profetakuéra peve. Ohechauka porãvo opaite mba'e ojehaíva'ekue Kristo rehe ñanderuete kuatia ñe'ẽme. Umi profetakuéra he'i ko'ápe umívango Cristo Jesús ñandejaraitevoi Cristo Jesús rupiva avei ombouva'ekue ko'ãvape omy'erakua porã hag̃ua ñandejára ñe'ẽ ha upéicha avei omoherakua hag̃ua avei Cristo jeju. Ha umi kuatia ñe'ẽ oñehenóiva moñakõime. Umíva ningo ndaha'éi ñanderuetégui ouva'ekue he'i ñandéve ko'ápe. Okuatia ñe'ẽ jamoñe'ẽva jahávo ndaikatúigui jaipuru mbojojara ha avei upéicha avei noñemoĩri ngoumívakuri pytu porãmbáva rupive. Upéva rehe ndaikatúi ja'e ñande chupe tupã ñandejára ñe'ẽha ha ndaikatúi jaipuru avei ikatu hag̃uáicha pytyvõ pysyrõrã avei. Iporã jaikuaa ko'ã mba'e ko'ãva ikatu hag̃uáicha ára ha ára kyre'ỹme ñasã'yjo ñandejára ñe'ẽ ha ñasã'yjo ñandejára ñe'ẽténte. Taupéichakena.